ceh hpehꞈ le ve, a ve a laˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui iˉ hehˉ teˇ hpaˍ paˍ haˍ cawˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ paˍ haˍ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, naˍ manˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ lo a chi awˬ teˇ hpaˍ lo laiˉ ciˉ laiˉ yaꞈ hk'a jaˇ ve hpehꞈ ve a mehˍ yaˇ mehˍ awˬ tcuh yaˇ, chi awˬ hpu liˇ k'o kanˉ g'a lo sheˍ leh a mehˍ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nawˇ leh nyi awˬ hpu liˇ teˇ pehˍ g'a chi k'awꞈ tuˬ yaˇ leh, bawˇ daꞈ jaˇ jaˇ ve pa taw leh, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'aˬ mawˬ leh hk'a shaˍ ve chehˇ yaˇ leh te ve, nyi heˉ awˬ hpu liˇ dawˇ nawˇ tuˬ cawˇ ve yaˇ leh, hk'e te ve ngaˬ hui kaˇ yaˇ a ciˉ ve teˇ hpu tawˇ k'awꞈ tawˇ ve a, a viˉ a naˉ lehˬ teˇ k'oˆ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˍ maˇ heˆ teˇ yehˬ kaꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ naˉ nyi g'aˇ cawˬ yaˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ sheˍ ve htaꞈ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ca mawˇ yaˇ htaˇ ve, na yuˬ ve shiˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ, hk'e ve a k'oˆ sheˍ yaˇ leh, cawˬ kiˇ nyi ma awˬ lawn ma ve, na yuˬ sheˍ awˬ lawn ma leh, na yuˬ leh te sheˍ chi ve htaꞈ awˬ lawn ma tehꞈ sheˍ yaˇ pa peuˬ leh, obedience k'oˆ sheˍ leh kaˇ laˇ ve a, na yuˬ leh te sheˍ chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ve k'oˆ leh hk'e k'awꞈ na chehˇ yaˇ leh nyi a, a ciˉ teˇ hpu awˬ hk'aw lo leh, hk'e te ve teˇ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ k'awꞈ k'awꞈ na shaˍ leh teˇ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, teˇ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn leh, a mvuhˇ teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ htaˇ leh, awˬ mvuhˇ yaˇ chi htaꞈ haˉ yaˇ leh, chi ve htaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ yanˇ htaꞈ taˍ haˉ yaˇ leh, chi pa taw maˇ k'oˆ sheˍ. Chi pa taw leh, a meh awˬ yanˇ chi ve a k'oˆ leh, a ceh k'awꞈ k'oˆ maˍ gaˇ yaˇ ve leh, Awˬ hkiˉ peˍ le awˬ hk'aw lo 12 ma awˬ hk'aw lo, 1 ma, 12 ma tehꞈ 1 ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ hk'e te teˇ geh mawˬ shaˍ leh, awˬ hkiˉ peˍ le awˬ hk'aw lo ka naˉ iˍ shiˍ 12 ma leh, ka naˉ leh 1 ma awˬ hk'aw lo, awˬ lawn nyi ma lehˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ yonˍ leh na yuˬ leh te sheˍ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yonˍ leh na yuˬ sheˍ te yaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ hk'e te ve, ka naˉ 12 ma leh ka naˉ leh 1 ma g'uˇ suhˍ sheˍ k'oˆ laˇ yaˇ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇ miˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇ miˬ lo k'ai-oˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve yaˇ leh, awˬ hkiˉ peˍ te awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ le k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yawˇ ve ประวัติศาสตร์ teˇ hpaˍ lehˬ, history a ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hk'e hpehꞈ sheˍ htaꞈ a nyi a cehˉ shiˍ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ yaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a pehˉ ma teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ dawˇ mawˇ sheˍ leh, a nyi heˆ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le hk'a shuˍ a leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ ve teˇ ma htaꞈ a nyi heˆ na yuˬ sheˍ laˬ, mehˆ maˇ na yuˬ sheˍ laˬ k'oˆ sheˍ ve, teˇ ha lo ve htaꞈ tuˬ tehˉ laˬ sheˍ yaˇ leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ a shaꞈ 75 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ laˇ sheˍ mvuhˇ miˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ hk'e hpehꞈ sheˍ laˬ a shaꞈ maˇ na teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ teˇ chaw liˇ tehꞈ maˇ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha liˇ maˇ g'awˬ hk'aˇ, yawˇ awˬ ceuˬ maˇ ve, a nyi heˆ ca dawˇ mawˇ ve yawˇ liˇ awˬ viˉ awˬ naˬ liˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ hk'e te ve, miˇ vuiˬ k'awꞈ liˇ yawˇ chehˇ yaˇ leh, teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh yawˇ chehˇ chehˇ yaˇ hk'e te pa taw, G'uiˬsha yawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ k'ai k'oˆ leh k'oˆ ve chi pa taw, yawˇ liˇ tuˬ leh k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw leh, yawˇ k'ai sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi heˆ dawˇ mawˇ chi teˇ yanˇ htaˇ leh, hpehˇ haˍ sheˍ yaˇ ve leh, teˇ g'aˇ mvuhˇ ngaˇ chi hk'e te k'ai sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve ngaˇ na chi baˬ haˉ leh hk'e te hpehˇ haˍ leh dawˇ haˍ gaˇ sheˍ ve nyi ma liˇ ca cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ mawˇ ve, hk'e te ve G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ sheˍ chi ve htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ, sehˉ lawˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ mawˇ ve, awˬ lawn peˇ teˇ lawn, G'uiˬsha yawˇ chaw ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu daꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ pa taw leh, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, iˍ laˇ mvuh laˇ leh, teˇ co piˇ teˇ co hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ gu daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu daꞈ sheˍ yaˇ yawˇ yonˍ leh yawˇ k'ai tuˬ sheˍ yaˇ lehˬ, chi k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ ve hpu awˬ hk'aw lo awˬ lawn piˇ te lawˬ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha yonˍ leh, yawˇ htaꞈ a pa mvuhˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ teˇ g'aˇ le k'oˆ loˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a peˆ ve awˬ pon, yawˇ yaˇ ceˇ leh a pa mvuhˇ G'uiˬsha yawˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ awˬ meh le k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te yawˇ naˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ piˇ gaˇ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, miˬguiˬ oˇ ve lawˬ hk'aˬ naˍ k'oˆ sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ leh ve, oˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ yawˇ tawˇ lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, shehˉ lawn teˇ lawn lawˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon awˬ shiˍ yawˇ naꞈ ve tuˬ chi ve htaꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ k'oˆ laˇ htaˇ g'awˬ leh, awˬ miˇ ma le chaw meh ma teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, a sha teˇ kehˬ caˇ ve yaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hk'aˬ te chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e le yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ pon awˬ shiˍ g'a tuˬ teˇ maˬ yawˇ maˇ g'a shiˍ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ leh yawˇ k'ai toˇ sheˍ yaˇ leh, k'ai leh k'ai leh awˬ yanˇ ve k'o chehˇ te yaˇ awˬ hk'aw lo, chaw shehˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo la leh, teˇ nyi ve nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ htaˇ htaˇ, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ liˇ leh, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te te ve laˇ sheˍ pa taw, g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw, a nyi heˆ haꞈ sheˍ a laˇ ve teˇ hpaˍ a nyi heˆ k'oꞈ ve dawˇ mawˬ sheˍ leh, a nyi heˆ naˉ oˇ ve htaˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, cuˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ te maˇ na sheˍ le. G'uiˬsha yawˇ yuˬ tehˉ mawˇ ve leh, shu daꞈ sheˍ yaˇ leh, a nyi heˆ naˉ chehˇ sheˍ leh cuˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shehˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ceh shu daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, miˇ htaˇ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a yaˇ pa awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a ceh kawˇ tawˇ mawˇ sheˍ leh, oˇ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ sheˍ yaˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ maˇ cawˬ, miˬ tuˬ kaˇ tuˬ teˇ maˇ cawˬ leh teˇ hpehꞈ leh, chi pa taw leh, bawˆ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ pa taw, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ teˇ haꞈ k'aˉ sheˍ pa taw leh, yawˇ jehˬ daꞈ mawˬ leh, nyi heˆ teˇ ceuˬ teˇ cawˇ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ tawˇ hkawˇ sheˍ pa taw, a nyi heˆ cuˬ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ lo g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve Aˍbraˍhanˍ yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, yawˇ kanˉ te chehˇ yaˇ leh, na yuˬ leh kanˉ te chehˇ yaˇ. Hk'e te ve nyiˇ kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo le a, mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo le yawˇ maˇ shiˍ law leh, k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ law. K'ai tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ law. Teˇ maˇ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mawˬ leh haꞈ shaˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, shiˍ k'ai sheh k'ai leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'ai yaˇ teˇ hpaˍ, a yaˇ pa teˇ hpaˍ leh, na g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi baˬ ha leh g'a k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve yonˍ sheˍ, yonˍ yiˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ k'oˆ taw ma yonˍ yiˇ sheˍ ve, a shaꞈ ma teˇ hpaˍ a nyi heˆ dawˇ mawˬ cawˇ yaˇ, yawˇ tuˬ sheˍ teˇ maˇ teˇ maˇ cawˇ sheˍ yaˇ yawˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ mawˬ leh, yawˇ hk'aˬ na yonˍ yiˇ tuˬ naˍ maˇ yonˍ yiˇ tuˬ naˍ leh, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a sheˍ awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ leh, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ piˇ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e le teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ kawˆ hk'e k'oˆ ve sheˍ G'uiˬsha G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ leh ngaˬ piˇ laˇ sheˍ yuˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ tuˬ taˇ k'oˆ ve sheˍ yaˇ. A nyi heˆ awˬ hk'aw lo ca dawˇ maˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˬ taˇ ve cawˇ ve, nyi heˆ ca tawˇ taˉ la ve k'oˆ maˇ heˆ leh, maˇ kuˉ ngaˬ leh yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ geh chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh dawˇ leh, yawˇ G'uiˬsha leh chehˇ a leh yaˇ leh, hk'e pa taw leh, teˇ nyi htaˇ kaꞈ leh awˬ yanˇ shiˍ ve leh, to tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve yaˇ leh, k'ai leh naˉ lo, awˬ hk'e teˇ hpaˍ haˍ leh, a suhˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh, to leh, G'uiˬsha ha taˇ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a miˍ to leh te chehˇ ve leh, hk'e te a tehꞈ geh leh te chehˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve yaˇ, taˇ kawˆ te baˬ oˬ leh ngaˬ shiˍ ve g'oˇ yaˇ yawˇ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ haꞈ teˇ ceuˬ nehˬ haꞈ yawˇ yuˬ leh, tanˇ ve shiˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ mawˬ peꞈ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a teˇ maˬ chi chehˇ chehˇ yawˇ a yawˇ ve haꞈ yuˬ leh, yawˇ a yawˇ ve k'awꞈ tanˇ ve shiˍ yaˇ oˬ ce. Hk'e te ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon awˬ shiˍ hkawˇ cawˬ ma na ve sheˍ ve, a shaꞈ ma na teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'aw lo mawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, shehˉ shiˍ chi ve chi teˇ hpaˍ te leh lehˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hk'e shiˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ a, yawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve k'awꞈ maˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha yawˇ a hk'a te te piˇ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve, a nyi heˆ, ca teˇ mvuhˇ ve leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawˇ cawˬ ma toˇ hkanˍ sheˍ leh, haˍ g'awˇ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve haꞈ, a ceh tawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, Aˍbraˍhanˍ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ pa leh, yawˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ, yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, awˬ miˇ ma nyi ma shiˍ leh oˇ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ lo g'a hpaw sheˍ yaˇ leh, a htoꞈ te ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ nuˬ k'aˉ laˇ sheˍ yaˇ leh, haˍ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve G'uiˬsha k'oˆ a tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a tehꞈ k'ai tuˬ ve, haˍ jaˇ pa taw G'uiˬsha yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ leh yawˇ a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ lo hpaw k'ai ve, nyi heˆ hpaw k'ai leh oˇ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, yawˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai sheˍ yaˇ leh, k'ai leh oˇ lo gaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma ve k'awꞈ, yawˇ ve awˬ naˍ ma k'awꞈ tcuhˍ leh k'awꞈ teꞈ piˇ sheˍ yaˇ leh a mawˬ. Oˇ ve jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ dawˇ laˇ te kuiˬ ve dawˇ laˇ leh hk'e dawˇ sheˍ yaˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ ce. Awˬ miˇ ma ve awˬ naˍ ma suhˍ leh, oˇ hk'e te te piˇ leh k'ai leh oˇ lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ teˇ hpaˍ mawˬ leh yawˇ haꞈ k'oˆ ve, chi ngaˬ naˍ ma, ngaˬ miˇ ma maˍ heˆ a, awˬ naˍ ma, awˬ naˍ ma yawˇ geh g'a tuˬ yoˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ leh, yawˇ G'uiˬsha haꞈ teˇ kaˇ teˇ yanˇ yaˇ k'oˍ leh, hk'e le awˬ ceuˬ ma ve yawˇ hk'e maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ a lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca k'oˆ ve yawˇ hk'e maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ g'a awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ htaˇ yawˇ geh chehˇ pa taw leh, yawˇ hk'aˇ naˬ yawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ leh chaw yaˇ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ le, chaw yaˇ le, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ leh, chi pa taw leh yawˇ cawˇ cawˇ laˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ haꞈ yuˬ leh, te yaˇ pa taw leh, hk'e te g'a k'oˆ sheˍ yaˇ leh, a moˍ naˉ gaˇ ve, chi ve hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ yawˇ maˬ naˉ gaˇ mawˬ. Ngaˬ naˍ ma leh k'oˆ ve naˍ shu ma naˍ ve k'oˆ ve k'oˆ yaˇ te, hk'e te, awˬ naˍ ma suhˍ ve laˬ jaˇ ce leh naˉ gaˇ k'oˆ ve te hk'e te, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ heh shiˍ gaˇ leh, chi ve nawˬ naˍ ma k'oˆ ve, nawˬ naˍ ma k'oˆ ve maˇ laˬ k'oˆ leh mvuhˇ leh gaˇ leh, shiˍ leh, k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ leh, teˇ pawˆ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ leh ve, awˬ miˇ ma na, awˬ miˇ ma leh k'awꞈ k'oˆ leh yawˇ hk'e k'oˆ ve yaˇ ce leh, yawˇ pa taw leh ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ ce leh, miˇ ma pa taw leh, hk'e te ve yaꞈ chi Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ hkawˇ awˬ kawˇ maˇ heˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawˇ chi ve haꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ k'oˆ maˬ chi ve a. Hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo leh, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, ve bon paˍ teˇ hpaˍ laˇ leh, yawˇ haꞈ tawˇ caˍ te leh, maˇ heˆ heˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca la k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haꞈ teˇ maˇ haꞈ te leh chi ve haꞈ nyi heˆ k'oˆ maˍ piˇ a sheˍ jaˇ ve. Teˇ nyi htaˇ awˬ hk'aw lo chi lehˬ, a chi lehˬ k'o k'oˆ ve, yaˇ paˍ nyi g'aˇ cawˇ ve yaˇ oˇ ve yoˬ. Hk'e te ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chi k'ai leh, awˬ pa yaˇ nyi ngaˇ viˉ k'oˍ hk'aw lo k'ai leh, a pehˍ viˉ k'oˍ ca te, k'aˉ ca te oˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te awˬ viˉ paˍ htaˇ k'oˆ ve k'o k'oˆ ve sheˍ, maˇ te oˇ ve k'oˆ ve yoˬ, awˬ pa lehˬ, maˇ te oˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ awˬ pa yawˇ le, awˬ naˉ awˬ naˉ vaꞈ chi lo k'awꞈ k'ai leh, teˇ pawˆ chi htaꞈ pa k'awꞈ na mawˬ sheˍ jaˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ yaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ nyi yawˇ k'aˉ ca te oˇ ve k'oˆ ve jaˇ leh, k'aˉ ca te oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te tuˬ jaˇ ve awˬ naˉ awˬ naˉ vaꞈ te g'a. Hk'e te ve chi, nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na sheˍ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi heˆ a k'awꞈ na piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo, ha leh bon hkawˇ teꞈ chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ hkanˍ tuˬ yawˇ htaꞈ htaˇ le cuˇ caˇ chehˇ yaw ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ g'a shiˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nyi heˆ haꞈ k'awꞈ g'a piˇ chehˇ yaw ve. G'uiˬsha yawˇ haꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ piˇ chehˇ yaw. Hk'e te ve haꞈ sha g'aˇ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve hkawˇ kehˬ ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le. A nyi heˆ dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ yaˇ ve leh, hkawˇ kehˬ ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ paˍ haꞈ te leh maˍ piˇ chehˇ yaˇ leh yehˇ hkeh na maˍ sheˍ pa taw leh, hk'e te ve awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ le a, yawˇ geh chehˇ yaˇ leh awˬ pa geh, awˬ pa k'oˆ ve yawˇ a, k'aˉ ca te loˬ yaˇ nyi yaˇ paˍ k'oˆ ve yaˇ leh maˇ te oˬ k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te ve dawˇ hpawˇ sheˍ nyi ma haꞈ g'a cawˇ ve yaˇ leh, awˬ viˉ paˍ k'o, ca dawˇ mawˬ leh, yawˇ le awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ yaˇ pa taw leh, ca dawˇ mawˬ teˇ g'aˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ dawˇ daꞈ ve, ngaˬ pa ehˉ ngaˬ kaꞈ kaꞈ teꞈ piˇ cawˇ ve dawˇ leh, nyi ma k'awꞈ dawˇ hpawˇ sheˍ teˇ ma awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ leh, ngaˬ bon g'aˇ awˬ nyi ma dawˇ hpawˇ leh, awˬ pa ve ka haˉ kaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve leh, hk'e te ve dawˇ hpawˇ sheˍ nyi ma chi ve g'a cawˇ ve yaˇ ha sha g'aˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve, a nyi heˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ htaˇ, cuˇ caˇ leh kanˉ te maˍ leh nyi ma g'a pa te yaˇ oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ lehˬ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nyi a nyi heˆ te chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hk'e te haꞈ dawˇ hpawˇ loˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yaˇ leh, nyi heˆ na ma g'a sha pa taw, bon la htaˇ le a, g'a kaˇ cawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ hk'e maˇ hk'oˆ nyi ma hehˍ jaˇ leh, nyi ma hehˍ jaˇ sheˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ hk'aˬ htaˇ le leh, te luˬ te shiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ leh dawˇ leh, la leh g'a k'oˆ piˇ chehˇ ve yaˇ oˬ leh, nyiˇ lawn teˇ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn leh, nyi ma pa piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ le kaꞈ awˬ ceh ma te oˬ leh k'oˆ chehˇ ve leh, kuˉ laˬ heh te te oˬ leh k'oˆ chehˇ a. A ciˉ awˬ naˉ baˬ, awˬ naˉ baˬ yawˇ awˬ pa ve tawˇ hkawˇ a naˬ leh te tuˬ yaˇ oˬ ve yaˇ ve. Hk'e le yawˇ maˇ k'ai ceˇ, maˇ te ceˇ, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ maˇ na ceˇ. Leh, teˇ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ceˇ, na g'uˇ leh te g'uˇ leh k'oˆ ceˇ maˇ na leh, nyi ma maˇ k'awˆ paˍ leh, hk'e ve haˉ cawˇ ve yaˇ chaw yaˇ hk'a lo, Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te law ve awˬ ceh awˬ ceh ma awˬ pa ha puiˉ laˬ sha ve, ngaˬ te tuˬ yaˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ te yaˇ kaꞈ lo awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ meh, yawˇ maˇ te shiˍ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pa ha k'awꞈ puiˉ ve yaˇ-oˬ ve. Hk'e le, miˬ g'aˇ ve htaꞈ uˉ g'aˇ te maˇ te heˆ chi ve a, kaꞈ maˇ kaꞈ shehˍ awˬ nawˉ, a ciˉ hkeh ceh maˇ heˆ leh, lehˬ, dawˇ mawˬ ve htaꞈ, awˬ nuˇ a k'ai le, awˬ naˉ a k'ai le, lehˬ, a ciˉ hkeh ceh maˇ heˆ. Hk'e le yawˇ k'oˆ gaˇ shehˍ awˬ na shu leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ chi teˇ maˬ, a ciˉ ceh heˆ leh, na shu leh te, na shu teˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ, nyiˇ chi cawˬ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a k'oˆ leh, na shu sheˍ leh, maˇ na shu sheˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ leh, a nyi na shu chehˇ laˬ, mehˆ maˇ na shu chehˇ laˬ lehˬ, hk'e te yuˬ tehˉ maˇ heˆ g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ hk'e te kaꞈ te chehˇ naˍ lehˬ, hk'e tawˇ chehˇ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le, a dawˇ mawˬ shiˍ yaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha hk'e awˬ tehˬ awˬ na, na shu leh teꞈ kaꞈ chehˇ naˍ leh, maˇ na shu leh teꞈ kaꞈ chehˇ naˍ. Hk'e te ve, tawˇ paˍ ha teˇ maˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, a ceh, awˬ yanˇ nyi sheˍ awˬ hk'aw lo, tawˇ paˍ ha le, story k'oˆ tuˬ g'a leh, na shu chaw teˇ g'aˇ leh maˇ na shu chaw teˇ g'aˇ, teˇ nyi htaˇ gaˇ leh, saˍ laˍ teˇ g'aˇ cawˬ yaˇ chehˇ leh, story k'o, saˍ laˍ ve le, yawˇ ha leh bon hkawˇ maˍ chehˇ yaˇ leh, ha leh bon hkawˇ te chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, yawˇ teˇ nyi htaˇ, teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ha leh bon hkawˇ htaꞈ g'a te cawˇ leh, k'ai yaˇ leh, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ha leh bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ ciˇ leh, hpiˇ nehˬ teˇ shiˍ leh, mawˇ ciˇ leh k'ai yaˇ leh, hk'e te ve k'ai k'ai leh awˬ hk'aw lo venˇ hk'aw lo teˇ venˇ cawˬ leh hk'aˇ jaˇ lo gaˬ yaˇ leh, hk'aˇ jaˇ lo gaˬ leh, yawˇ ha leh bon hkawˇ te tuˬ mawˇ hk'a leh te leh, hk'aˇ shehˍ chi lo k'ai leh, ca na mawˬ e ce leh yaˇ pehˍ chaw, na leh ngaˬ haˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ pehˍ la ma la leh, hk'aˇ shehˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi leh, awˬ bon chi k'oˆ ve, hpu yehˬ paˇ k'oˆ ve, awˬ hpaˇ chi k'ai leh na mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te, a hkawˇ a maˍ piˇ ce yaˇ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh, nawˬ te tuˬ a hk'aˬ maˇ cawˬ la ce, ngaˬ hui hk'a k'oˆ leh, ha leh bon hkawˇ te tuˬ leh, hk'e te maˍ piˇ yaˇ pa taw leh, awˬ hpaˇ le, yawˇ hk'aˇ jaˇ lo k'awꞈ pa leh oˇ lo ve, haˉ kuˬ nehˬ teˇ chehˇ ce. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo ce leh teˇ ha chehˇ ce, mawˇ hk'a leh, g'a ce kuˬ maˇ cawˬ. Hk'e te ve teˇ ha chehˇ leh, mawˇ hk'a teˇ hkiˉ hk'e taw gaˇ ve, mawˇ hawˬ mawˇ shiˍ luˬ la leh, hk'aˇ awˬ teˇ hpaˍ le a suhˍ suhˍ te leh, suhˍ suhˍ leh, chaw hk'awˇ teˇ moˍ laˇ leh, a moˍ maˇ toˇ leh pa taw leh, hk'aˇ ve ha la leh, oˇ ve chaw hk'awˇ la kehˬ leh, miˇ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ yuˬ ve ce. Chaw hk'awˇ yuˬ ve laˬ ha leh, a miˬ toˇ kiˬ laˬ ha leh, chaw toˇ ve ce hk'aˇ ve. Hk'e te ve yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh, na hpaˇ yawˇ saˍ hpaˇ ve ce. Yawˇ chehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mawˇ hawˬ mawˇ shiˍ luˬ la leh mawˇ hk'a ve leh, yawˇ mawˇ leh le, maˇ shiˍ hkawehˇ te te naˍ, caˇ meh la leh chi chiˇ ve ce. Leh, caˇ meh la leh chi chiˇ ve ce. G'a te g'a naˍ leh, ha leh bon hkawˇ te tuˬ ve. Hk'e te pawˆ, yawˇ ve hpiˇ nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ, a htoꞈ awˬ laˇ te naˍ, naˍ mehˆ k'oˆ la leh chi ve ce. Hk'e hpehˇ haˍ jaˇ leh, naˍ baꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ pa leh, yawˇ ve tuˬ mvuhˇ tuˬ shaˉ nehˬ le, shaw chi chiˇ ve. Hk'e te mvuhˇ htaˇ cawˬ leh mawˬ meh, naˍ baꞈ hk'aˇ naˍ teˇ hpaˍ te maˇ cawˬ ce leh, Yoˇhanˬ hkawˇ hk'e hpehꞈ tcuh, hkawˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ vaˇ naˍ pa. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawˇ htaꞈ ma to hkanˍ haˍ g'awˇ sheˍ ve tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo to hkanˍ g'awˇ jaˇ sheˍ la leh, hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ ngaˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ ve yaˇ-oˬ leh hpaˇ, hk'e maˇ heˆ yawˇ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ chehˇ ve, hkawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ tiˉ maˇ shiˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ le g'a k'aw suhˉ tuˬ naˍ tiˉ maˇ shiˍ leh, chi pa taw, hkawˇ htaꞈ ma to hkanˍ haˍ g'awˇ le, G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve kanˉ te chehˇ chaw teˇ g'aˇ ve, yawˇ hk'aˬ leh ngaˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ ve chi ve htaꞈ a nyi hehnˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ hkeh shawˍ g'a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi hehnˇ nyi hkanˍ chi awˬ hk'aw lo le, kanˉ g'a cawˬ yaˇ-oˬ. Chi ve a cawˬ leh, G'uiˬsha kanˉ hk'a te k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e te nuˬ htehˇ G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh, nyi daˇ sheˍ awˬ pon htaꞈ yawˇ a nyi hehnˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ gaˇ shaˍ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ chi yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 15, 1 ma awˬ hk'aw lo leh, Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˉ, 15 ka naˉ leh 1 ma awˬ hk'aw lo leh, Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ nyiˇ te hpehꞈ ve lehˬ, awˬ lawn maˇ te k'oˆ laˇ yoˬ. Teˇ ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a pehˉ miˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a pehˉ miˇ te haꞈ yuˬ tehˉ laˬ ve teˇ ma hpehꞈ yaˇ leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ, tawˇ pa haˉ te ve, a nyi awˬ hk'aw lo leh บริษัท teˇ maˇ cawˬ ve leh, kaˇ ve company ve บริษัท teˇ maˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ piˇ ve yaˇ leh, a htoꞈ te ve, a shu yawˇ hk'aˇ ve taˍ mehˍ kanˉ haˉ te tuˬ haꞈ cawˬ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ te leh a pehˉ miˇ te hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw awˬ suhˍ piˇ yawˇ ve awˬ te haꞈ g'a tcuh nawˇ daꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha g'awˬ yawˇ haꞈ tcuh piˇ laˬ yaˇ yawˇ mawˬ leh, yawˇ te te cawˇ ve pa kanˉ haˉ yawˇ g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ haꞈ piˇ laˬ chi ve haꞈ te chehˇ ve yaˇ. Hk'e te ve บริษัท teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ca dawˇ ve lehˬ, ผู้จัดการ, manager, supervisor teˇ hpaˍ, ผู้บริหาร teˇ hpaˍ cawˬ yaˇ leh, htaˇ ve awˬ hk'aw lo ca k'oˆ ve lehˬ, caˇ na teˇ hpaˍ cawˬ yaˇ. Hk'e ve chi ve haꞈ awˬ yanˇ kanˉ te ve laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, kanˉ chi ve haꞈ te tcuh ve laˬ yaˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e le neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ beˇ heh pa taw leh, chehˇ ve a hk'oˆ hk'e ve a k'oˆ piˇ chehˇ ve a shaꞈ maˇ teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ teˇ hpaˍ le laˇ leh, chaw yaˇ geh laˇ leh, yawˇ a k'oˆ leh, venˇbaˆ g'aˇ ca ve leh, hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ laˬ ve, yawˇ chi hk'e ve haꞈ te maˍ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ piˇ teˇ hk'aˇ haꞈ k'oˆ piˇ ve leh, yawˇ awˬ lehˬ htaˇ hk'a kaꞈ yawˇ a shaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve tuˬ a shaꞈ tanˇ htaꞈ hk'a kaꞈ ga ve laˬ yaˇ leh, chi hk'e ve a cawˬ yaˇ-oˬ, teˇ htaiˍ ve teˇ htaiˍ mawˬ leh, yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ leh a shaꞈ teˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, ca k'oˆ ve, kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le leh dawˇ maw sheˍ laˇ, a shaꞈ maˇ na teˇ hpaˍ-oˬ. บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve Kawˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ awˬ bon paˍ htaˇ yawˇ shehˍ kaꞈ chehˇ yaˇ leh, hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ ve nuˇ nawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw taweh ca te yaˇ leh, hk'e te บริษัท awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve yawˇ hpu ca la caˇ heˆ yaˇ leh, yawˇ ve hpu naˍ ma shiˍ maˇ dawˇ leh, hk'e te ca te cawˇ ve yaˇ leh, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, hpu naˍ yawˇ ve paw k'awˇ leh, yawˇ ha hk'oˆ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e te cawˇ chehˇ yaˇ leh, chaw yaˇ ha oˇ ve mvuhˇ naw taweh ca te yaˇ, yawˇ awˬ hoꞈ g'a te leh dawˇ leh pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ htaˇ ve hpu piˇ laˬ sheˍ yaˇ htaˇ, hpu hk'a lawˇ g'aˇ maˍ piˇ yaˇ leh awˬ mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hoꞈ te chehˇ pa taw, yawˇ teˇ pehˍ hk'a laˇ ve, awˬ mawˇ teˇ hpaˍ a ceh a lehˬ piˇ leh te g'eˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le nyi ma maˇ sha leh, awˬ mawˇ teˇ hpaˍ le nyi ma maˇ sha. Nyi ma maˇ sha ve pa taw leh, yawˇ awˬ hoꞈ chi lo k'awꞈ k'ai leh, ca k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ leh, nawˬ ve, nawˬ kanˉ te tcuh ve laˬ ceuˬ hpaˇ mvuhˇ naw taweh te leh, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ yaˇ oˬ leh k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ leh, chi ve awˬ a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve ha yuˬ tehˉ k'awꞈ gaˇ sheˍ yaˇ leh ngaˬ oˬ. Hk'e k'oˆ piˇ yaˇ, hk'e te pa taw awˬ htaˇ lo ve awˬ hui mvuhˇ awˬ chawˇ kehˬ sheˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ cawˬ ve, ca dawˇ maˇ heˆ leh a shaw ve pa yawˇ kanˉ te ve a shaw hk'aw lo maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ teˇ nyi paˇ ve leh, awˬ ve hpaˇ manager k'oˆ ve awˬ hpaˇ yawˇ suhˍ cehˇ ve tuˬ yaˇ leh, yawˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ la leh maˇ te yaˇ pa taw leh, hteˇ cawˇ shehˍ maˇ te yaˇ pa taw leh yawˇ suhˍ cehˇ ve tuˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le hk'a shuˍ a hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, ca dawˇ maˇ sheˍ yaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ le la leh, ve hkawˇ lo la k'awꞈ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a gaˇ te leh, oˇ lo suhˍ htaˇ hk'a gaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a te gaˇ te leh, yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaˇ lo le, chaw yaˇ g'a gaˇ hk'e taw a shaꞈ suh ve yaˇ oˬ leh, yawˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi le dawˇ ve yaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ te k'oˆ ve yawˇ a mawˬ yawˇ jawˇmawˇ g'a te laˇ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ ve teˇ pehˍ hk'e te ca k'oˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ nyi le dawˇ ve yaˇ leh, Saˍtanˍ hk'aˬ htaˇ le chaw yaˇ haꞈ cuˇ leh yawˇ hk'aˇ g'a te geh yaˇ leh, hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ hk'a mawˬ leh yawˇ ve Yaˇ hpu yawˇ mawˬ leh yawˇ ha shaˍ leh, teˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ le mawˬ leh daꞈ ve chehˇ yaˇ oˬ leh, hk'e te yaꞈ chi teˇ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ leh miˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa hk'e leh awˬ yaˇ hk'e leh, nyi g'aˇ chi ve awˬ g'aˇ naˍ, chi ve haꞈ maˇ k'oˆ hawˬ leh, awˬ tehˬ maˇ k'oˆ ve chi ve maˇ k'oˆ hawˬ. Yawˇ ve hk'e ve tawˇ hpaˍ te tehˉ maˍ ve laˇ yaˇ leh, chaw ve Maꞈhtehˍ liꞈ k'awˇ lo yaꞈ chi ve leh, teˇ shaˉ teˇ maˇ tehꞈ leh shaˉ hui maˇ k'o, maˇ awˬ mvuhˇ lehˬ lo a ceh a mawˬ mawˬ shaˍ tehꞈ, cehˉ chi nyiˇ a k'o leh, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ lehˬ, meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh, nawˬ hui geh lo laˬ ve htawˇ, nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ. Maˇ lo mawˇ lo hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ a teˇ ceh leh, Yoˇhanˬ chi ve la leh nyi heˆ a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ kaˍ piˇ htaˇ lo la leh, G'uiˬsha ve yaˇ k'o hk'aˇ uiˍ leh awˬ hk'aˇ uiˍ leh k'oˆ maˍ ve chehˇ yaˇ oˬ ce leh, hk'e maˇ k'oˆ nyi heˆ maˇ na yuˬ shehˍ pa taw leh, maˇ yuˬ shehˍ pa taw leh, ngawˉ loꞈ k'oˆ yaˇ leh, oˇ hk'awꞈ shawˉ paˍ leh meh maˍ la teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ-oˬ, nyi heˆ hk'e le, gaˬ leh tuˬ yaˇ ve yaˇ leh, a htoꞈ te le k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ Yoˇhanˬ htaꞈ yonˍ leh Yoˇhanˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ shehˍ pa taw, yawˇ nyi heˆ hk'e le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ piˇ g'a kaˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ leh te ve shiˍ chehˇ tawˇ ve k'awˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ mawˇ shiˍ leh htaˇ leh, dawˇ haˍ jaˇ leh hk'e te k'oˆ ve a nyi ve, teˇ te a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ ca dawˇ mawˇ te yaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ haˉ awˬ lehˬ htaˇ hk'a hk'a G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haˉ te-o leh k'oˆ chehˇ yaˇ ve, hk'e ve ha cawˬ ve k'oˆ yaˇ leh, na yuˬ ve cawˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaˇ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ le k'oˆ leh, awˬ miˇ lehˬ lo awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ leh, hk'e te ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Na yuˬ leh, na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ hpaˇ te leh, hk'aˬ hteˇ hk'aˬ htaˇ ve ha leh jaˇ leh hk'e taˍ dawˇ chehˇ ve leh, a shu yawˇ hk'aˇ k'ai ve k'oˆ lo mehˍ. Hk'e maˇ heˆ ve, teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve hk'a hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ, ngaˬ teˇ kaˇ-e ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh ha leh chehˇ ce leh, ngaˬ ve na yuˬ teˇ htaˇ pa taw ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a kaˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e k'oˆ leh, k'oˆ ve chehˇ yaˇ ce leh, chaw hk'e g'a ca k'oˆ chehˇ yaˇ ce hk'e te ha leh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e hk'e leh k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ haˉ le maˇ te sheˍ awˬ hk'aˇ htaꞈ taˇ hpehꞈ ve yoˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te Maꞈhtehˍ ve suhˍ maˇ awˬ leh miˇ lo leh, suhˍ maˇ G'uiˬsha mawˬ leh awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ ve, a shaꞈ maˇ teˇ hpaˍ Maꞈhtehˍ ve suhˍ maˇ teˇ shaˉ nyi maˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ pa ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kanˉ te ve chaw, a loˍ te ve chaw teˇ g'aˇ leh hpehꞈ yaˇ-oˬ leh g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh, hteˇ cawˇ chaw teˇ g'aˇ, a loˍ te ve k'oˆ ve chi teˇ maˇ k'oˆ ve yawˇ ve kanˉ haˉ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve hk'e ve a maˇ hpehꞈ cawˬ gaˇ yaˇ leh, hk'e taˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chaw teˇ g'aˇ leh k'oˆ yaˇ maˇ maˇ chaw, chaw maˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, mawˇ k'aw teˇ maˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh dawˬ ve maˇ te sheˍ awˬ k'oˆ yaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw sheˍ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ haˉ le maˇ te ve, yawˇ k'awꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e ve htaꞈ awˬ pon awˬ shiˍ haˉ kaꞈ tuˬ a nyi shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve pa taw leh, awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ cawˬ yaˇ leh, hk'e maˇ k'oˆ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ sheˍ g'a yawˇ, a nyi heˆ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ pa taw sheˍ pa taw, cawˬ kaꞈ ve tuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ kuˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ yaˇ leh, teˇ pawˆ leh hpu awˬ hk'aw lo teˇ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ haˉ peꞈ shiˍ lawˇ sheˍ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ tuˬ yawˇ hpu yawˇ kuˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve liꞈ hpu teˇ kaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ, hk'a piˇ ve htaꞈ te tuˬ nyi haˉ hk'aw cawˬ yaˇ ce leh, hk'e maˇ k'oˆ, hk'a piˇ ve htaꞈ taˇ shiˍ maˇ heˆ-oˬ leh k'oˆ yaˇ ve, hk'a piˇ ve htaꞈ taˇ shiˍ maˇ heˆ-oˬ. A nyi heˆ awˬ hk'aw lo g'a liˇ tuˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ ve, liˇ tuˬ shiˍ a nyi heˆ awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ k'o, hkawˇ hk'e ve kanˉ haˉ daꞈ shiˍ awˬ hk'aˇ hk'e yaˇ htaꞈ hpeꞈ mawˬ viˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha leh, a nyi heˆ g'a liˇ tuˬ shiˍ yaˇ-oˬ ce leh hteˇ cawˇ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi heˆ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh bon yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve shu awˬ pon awˬ g'euˆ g'a pawˬ viˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hpu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve yaꞈ chi ve awˬ viˉ paˍ nyi g'aˇ leh awˬ yaˇ, awˬ leh miˇ lo na tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te chehˇ leh, nyi heˆ k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ teˇ nyi ve yawˇ a nyi ha kin daꞈ sheˍ awˬ pon a, yawˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'oˆ maˍ sheˍ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ve leh ngaˬ htaꞈ k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taw sheˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ kaꞈ ve nyi teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ma ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ co co na piˇ-oˆ. A menˬ. Bon jaˇ.